Бірге мен Нұрали бүгін мен қалай кітап Қазақстан жазу керектігін айтатын болам. Видео басталып жатып, видеоға лайк басып, комментарий жазып кетіңіздер. Ол үшін сіздер группаға кіріп, Зарчивер деген приложение жазу керексіздер. Міне, осында приложение жазу алу керексіздер. Менде жазылып тұр. Сол үшін Телеграмға кіреміз. Телеграмға кіргесін. Міне. Дауыр қызы геймер деп жазасыздар. Мен шығады. Сол үшін сіздер Кіта Қазақстан зипапкіні. Кіта Қазақстан деген зипапкіні жазып алын керексіздер. Менде жазылып тұр. Соны жазып болғасын үстінен бір басып Зарчивер деген приложение кіреміз. Сосын мына астындағы мына кнопканы басамыз. Установить деген басамыз. Установить. Қазір. Если что, подробнее. Все ровно установить. Ой, достар, мне жазылды. Открыть деген біз готова деген басастыр. Үйтсеңіздер, бізде кітап жазылмай, ойналмайды. Сосын, жазылып болғасын телеграмға қайттан кіріп. Қайттан басып, үстінен қайттан Зарчиверге кіріп. com.rockstargames кітаса деген үстін басып тұрып, копировать деген кнопын басамыз. Үстіндегі мынау тұрып тұрған кнопканы басамыз, тағы басамыз, сосын Android, Data, сосын астындағы мынау жасыл кнопканы басамыз. Достар, мені жазылып жатыр, жазылып болғасын жалғастырам. Жазылып болғасын жалғастырам. Давай. Достар, міне менде бітіп қалды. 99. Міне, архив успешно распаковать деп шығады. Сосын бәріне шығып кетесіздер де. Мынау тұрған. Мынау. Кіта бестін сүріп тұрғанға кіреміз. Не, достар, бізде кіріліп жатыр. Не. Астындағы мынау сұрт түспен белгіленген офлайн деген кнопканы басамыз. О, достар, міне кірді. Біз жазамыз да начать игру, загрузить игру, BMX деген басамыз. Достар, міне бізде кіріп жатыр. Осында загрузка жүреді бізде. Не, тоқсан дұрысын. Тоқсан дұрысын дұрысы. Достар, міне қазір кіріледі. О, загрузка болды. Айыстып тұрады да, қақ ойынға кіріледі. О, достар, міне бізде ойынға кірді. Міне. Трое орнына. Қазір. О, достар, міне бізде. Кіта Қазақстан. Достар, мен сіздерге бір нәрсе көрсетейін ба, айнаға айтты. Астындағы Power деген кнопканы басып жүгірсеңіздер, бетіпте жүгіре аласыздар. Қазір катана мен аң басын шоп тұрсын. Мә. Ема. Бір басын қараңыздар. Шынып кетті. Мә. Достар, мені осымен видео аяқталды. Видео ұнаса лайк басып, комментарий жазып кетіңіздер.
Бәріңізге қош сау болыңыздар.